Ani sakao kasai phaikha mwtai. Aboni bagwino ang kwchak ri chumkha, mathiya kwchak kankha, kopalo phuta kwchak, yago bo alta kwchak kwchak. Bo mwtai kasakha norok saida manbai. Ani kok bo alada alada wngwi phaikha, kok bo koi thangbaikha. Ani saka kajak ama songotrama. Bo jagani hinkhe norok saida manbai. Simna mudi bari bo ama kwrwi kha songotra. Hwnkhe guys, norok khwnai mankha na chini Tiprajwk Kiting ni je video o bo mane churi kwchak, blouse kwchak, hwnkhe phota kwchak phulkha hinkhe no mwtai habo hwnwi bo samani bo mwtai mankha hinwi nai. Hwnkhe bini abono ang hwnkhe kisa over over no wngjagwi tongo ta, mane kisa chajakya wngwi tongkha ang hinkhe. Mane nwng to Christian no, haiphano buino aswk insult ta khaidi, nwng bisas khaikha khaiya tongdi hai de ba, borok rok mano se hinwi sai tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe bo hwnkhe sao bo mwtai mankha swtwi kuphuru hamri mano, khi kokya kokri mano. Kunu mwtai rok khi kokya swtwi kuphuru obo rok no hamri mano hinwi je simna mudi barini aborok no to bo sayo kobole hai de ba. Je swtwi kuphuru rok no ang hamri mano, je khi kokya rok no ang hamri mano, ano rok phaibaidi. Bo reaction khaiwi kok sao ta, hwnkhe haiphano bo bisirbak simna mudi barini aborokno amono bisi sakugo, bo amono bisi mane chajakya da wngkuk ta saimanya, bo amono bisi sakugo ta, hwnkhe amono ang hwnkhe chajakya. Christian hwnkhe ni Christian hwnkhe bujiwi tong ta, hwnkhe bo to Hindu bwle, borok to mano hwnwi saka do thikno, sama jinis no to tai muthubui narwk maya nobar hai si hwnkhe ba, omono nwng bisas khaikhe nwng khaiya tongdi aswk buino bo insult ta khaidi ta hai de ba. Hwnkhe nini mo hwnkhe kisa over wngwi thangkha Tiprajwk Kiting ni obo. Mane saya hinwi tongmani ma saka bini je reaction rokno nugwi ta belai khe over, over wngkha bini mo hwnkhe. Hwnkhe je simna mudi bari o mwtai manmani je chwla bai bo comment khaijak phudu norok khwnai manano ani abo ang norokno phunukgano. Phaiwi borok ano comment khai paikha. Thwidi swimano sitra mani hini comment khaikha. Abono twi ang video rikha, bongno twiwi kaisa mwtai man tongnai, kaisa dormo khaijak borok rok se, jising hai borokno, ang hai borokno thwidi swima nwng sitra mani hini rio, hwnkhe twma mwtai borok hwnwi. Hwnkhe no se borokno bisi insult, mane mwtaini tei saphano bumung rok kai sao hwnkhe ba hai de ba. Comment khaijak phuru khe nwng mane jolio hai de ba na. Nwng comment khaijak phuru khe jolio. Bo nono comment khairikha thwidi swima nwng sitra mani hinwi nai bono comment khai phudu je simna mudi bari o wngkha mwtai manaini bihik. Bihik phano wngkha, bwsai phano wngkha ta. Kusu ta, jotoni kusu bahanajwk. Borok to tin jona buma bwsa, buma bwsa ta bwsa mang kwnwi bwsajwk okra kaisa, kusu kaisa ya de ba tin jona ni bisingo jotoni kusu message khaikha ta mane bono thwidi nwng swima sitra mani hinwi comment khaio. Hwnkhe bo comment kaisa nukma bai se bo aswk khe mane temper kajagwi jolijakha hai de ba. Hwnkhe bo jolijakmani bagwi bo tei kaisa video swnamkha bo. Hwnkhe nwngle bo kaisa comment rwma bai se nwng aswk jolio hwnkhe borok le kwbangma nini video naiwi tongo. Nwng borokno podre pod khe samung da mangso bekereng chawi thunai da. Nwng tini horo se buini kalbari thangwi nai mangso bekereng chawi nwng ko thumani bahai khe nini sago mwtai manai khairok hwnwi sao hwnkhe borok bo jolonai no. Hwnkhe chwla bo borokno phirok phikha taisa. Nwngle boro buini kalbari thangwi nai mangso bekereng chamani nugwi nai, oko mangso bekereng chawi nai mwtai mano hwnwi sakha ba nwng nogo aswk tongwi le nwng bahai khe sai manai. Nwng hai de naikhe kebo hinwi chwla hinmani ta. Hwnkhe ang hasa nwng bo thangwi nugwi ya. Hwnkhe bo bo video bai samani hwnkhe nwng bo omono bisi kokno bo over khe ta salai di ta hai de ba. Chikon sa kokni bisingtwi no kotorma wngwi thango. Hwnkhe omono kok rokno aswk buini kok rokno aswk mo hai khe samani chaya. Nwng siya nukya phaiya twi. Hwnkhe nwng Christian phano nwng nini dormo nwng khai tongdi. Khoroksa Hindu no aswk kaiya siti sawi kok ta sadi hai de ba. Hwnkhe bisirbak wngkha Tripura hasteo nukjakma to mwtai. Baksa ba Baba Goria manphu, baksa ba Kali no manphu, baksa ba Songkotrama manphu. Hwnkhe mwtai to kwbangma jaga mano do, Songkotrama hinwi mankha, Kali no hinwi mankha, Goria mwtai no hinwi mankha. Hwnkhe bini video o nukmani hwnkhe ang kunu Goria, nini Kali oborokno aswk sama khwnaya do. Bo hwnkhe suru Simna Modi bari mang hinwi nai direct bumung kaiwi sao ta. Simna Modi bari o mwtai manmani amono mang twi nai reaction khaio do bo, amoni bagwi no chwla mane je manani bwsai bo bono joljagwi nai comment khai ri khwna ta. Obo hinwi nai thwi wngkha thwidi nwng swima sitra mani hani hinwi nai comment khaikha, bo a comment no nugwi se bo aswk jorkha hinkhe. Bongni bagwi aswk video kwlwi hinwi swlamani, mangso bekereng chao hinwi samani, abo hai rokno nugwi ba bo teibo joli sinai hai diba. Hwnkhe nwng bo omo hai khe ta swlam sidi. Views manani bagwi phano swlamwi mano, hwnkhe bo to nini views no naisikya hai diba. Nwng khoroksa borokno insult khai de, nwng bwswk views khai mani ba. Hai da, nwng tini se bono insult khainai, bini loi swrwngwi nai views namani. Nwng khwnale bahai khe nahanai ba. Hwnkhe nwng bui bai walai walai nai views namani slai, nwng bui bai kaham hinjagwi nai views nadi. Amoni bagwi ang norokno sao, chaya hwnkhe to norok ano nakar di. Thangwi nai mano, ang waisa phano mo hai rok twi kok saya kho tini ma saka. Ta hwnmale ang nokni omono khwnawi nai ang belai no kisa chajakya no wngbo ta, Tripura jwk kiting phano kisa chajakya wngbo ta. Bo hinkhe jephuru phano kok hinkhe kisa over khaino sama hai do. Hinkhe bosoro o video o ya bini kwbangma jaga no tongo ta. Mane kisa kok over khai sao ta bo hinkhe. Hinkhe omono nwng Christian hinkhe nwng Christian hai khe tongdi. Wngkha mane chini obo mane dhormo gronth ta nini Bible rogo swijak kwrwi diba. Kwbangma no tongnai ani bumungwi mane Phola Kwthar hinwi phainai, nini obo hinwi phainai, kwbangma no phainai hai diba. Haiphano nwng kebono bisas ta chadi, nwng kaisa no se bisas chadi. A kaisa wngkha, wngkha Jisu Khristo samani ta, "Ang no kubui, ang no langma, ang no mwthangnai." Bo to tinta kok saya diba, "Ang no kubui, ang no langma, ang no mwthangnai." Hinkhe nwng, "Ang no kubui, ang no langma, ang no mwthangnai," a lama no se naisigwi nwng obo wi tongo hinkhe, nwng ta ang le tei khoroksa ni lama o thangwi nwng hamya kok sana nang ba. Omono mo hai khe hamya kok ta salai di. Hinkhe mo hai khe salai khe no walaimung rok phaio. Wngkha media rok to kwbangma no swngnai, nwng to media ya bwle, nwng just sadharon YouTuber se. Nwng bui hai kolok kotor YouTuber bo wngmaya kho, nwng sadharon chikon sachiko hai diba, nini le bwswk subscribe wngkhna ba 7000, 8000, abswk rok siko. Wngkha nwng mwswk YouTuber bai se nwng mo hai khe torjagwi nai, mo hai khe dhormo ni twi salaiwi tongkha hinkhe nwng lakh crore mo hai khe mane subscriber bangwi thangkha hinkhe nwng tamo khe kok sanai ba hai diba. Omono nwng mane tei khoroksa no insult khaiyawi, buino bengaiwi views naiyawi, mane obo se khainani khaidi, jotono se support khaidi, jotono chubachu khaidi, hai khe se chwng kuchugo kalainai hai diba. Wngkha omono ang saya hinmani no ma saka, ta hwnmale ang mane kun dhormo obo twi mane khwnathokjak liya ta ang. Wngkha a je chwla bo hwno ta, wngkha nwng le ani bagwi kok hamya, mane ani bagwi video sram sramwi le nwng bwswk views nai manai ba. Wngkha bo sao, ang nini bagwi video sramwi nai $100 khaikha hinwi sao. Wngkha bo views manani bagwi no borokni bagwi bisi hamya sakha na. Bwswk ajikha hinwi. Hwnkhe Jerus Debbarma ang nono sanani muchungo, nogo achuk achugwi ang video swnamwi nongni abo nongni o video o ang pura rang bwswk mankha sano da $100 kai thangkha nongni o video kaisa nongni songkotrama hinwi rimangno $100 kai thangkha hinkhe ang naidi nogo achugwi nongno twi video swnamwi ani bwswk love tong saiman. Kaham video rokno hwnkhe aswk nainai kwrwi do, hamya rokno no bisi naikugo. Mane je borok o hamya sitra khaio, a borokno bisi naijakgo ta, kaham rokno hwnkhe aswk nainai kisi kwrwi. Hinkhe amoni bagwino bo kaham video swnamwi le bwswk views manba, mo hai rokno buino oborok khaino bo views mano, views mano hwnwi bo mo hai rokno khaikena uansugo. Agi wngkha tabuk phano tongkho ta, baksa baksa tabuk phano tongkho. Nijini guide khe video swnamyawi buini video no obo tamo hwnai reaction khainai, obo views nawi kwbangma rang ajiwi tongo, mo hai borok bo tongo do. Tripura jwk kiting no taisa ma sapiro, nwng bo mo hai mwtai rokni tei aswk video ta khaisidi, nini personal video khaidi, ta hwnmale nwng lifestyle vlog khaio hwnkhe nwng lifestyle vlog khaidi, nwng tabuk songmani, chamani, nwng tini boro thang, boro berai, omo hai rok vlog video khaidi, nwng mwtai mane dormo kormo mo hai rokno twi nai nwng vlog rok aswk ta khaidi ta, hai rok bangkhe chajagwi tongkhe ba ano support khaidi nwng bo Tripura jwk kiting, chajagwi tongkhe nwng bo support khaidi, chajakya hwnkhe to nwng ano saimano nini kok samo bo chaya hwnwi nai, hwnkhe jotono no bye bye.